Hello, bayasong Shillong Teer Formula 1 lamsango tini 7 tarik 9 mas 2023 ni nongno house ending tai normal guti hit guti nongno rina thangi tongo bayasong narok channel no sada kangke subscribe kade katalong video nai tonga kai tai video no fast ni sime last ara nai na bagai nongno kai last naro video no nai mani pore naro video no share kaina tapok di bayasong ingkai Jeng mia pura na ang duita house tiho ke 0 type 5 house na mani jeng 0 house success ang kabayasang okay narok tabang ni simi ang tai ending dilian nei nong no mai no ingke tabang simi sudo house pai nei ja only duita house narok play khai manai tini simi jeng duita house no success na lai nei tai ending thangai jeng success na galak kabe bayasang jeng only house gono success na nai tamone hingkai house reka hingkai norok no guti duita house ni 20 ta guti thango hingkai taibo ending bo reka hingkai norok ne guti bangai thango hingkai baya sang house kono sung saptawa 3 yakai 4 bar success na silai hingkai guti bo success na nai hingkai norok baya sada hingkai norok play khai mano chaja khai play ta khai baya sang hingkai settle no skip khaya wai fast ni sibila sora video naidi hingkai sin narok puchi mane hingkai baya song narok tinin sala thangna mo so kangkai ane ora tongo 8 tai 2 house narok play khai mano narok to 8 tai 2 house na sada kangkai play khai naidi hingkai jeng tini success maya phana jeng age success majak nong no je kogri mane khongni mothe no jeng ongoi tong hingkai baya song tini narok guti thangna mo so kangkai guti thangdi 3 6 2 7 2 7 0 2 5 6 6 0 7 8 0 1 9 hingkai baya song narok tini sala black khai manai je normal guti ni narok 990 oro hingkai narok no ang normal guti ni bisingo bomo kisa target lo tong narok 990 80 phainani chance tongo hingkai 07 bo phainani chance tongo 33 bo phainani chance tongo hingkai baya song hingkai 19 bo phainani chance tongo hingkai amon bagai narok no ready ka hingkai 25 bo charge tongo baya song 25 chini booking number tongmani aipana narok no oro ready ka baya song narok sada hingkai play khai nari chaja play ta khai di tini sala hingkai baya song je narok no angkok rimani akok ni mote na success mani tongo narok no success ui tongo baya song narok channel no poila chimi paithak jora nai narok baya song share khai hingkai taibo blind chanai hingkai narok ana support khaina musuka hingkai narok channel no kaisa share khai riti hingkai si narok ana support khai man klai nai hingkai narok jodi channel no no share khai ri hingkai narok channel no support khai ma klai baya song narok ni hamjak ma tai Chuma ma basian channel type ko suthanani abagui narok no koyu ang request khlaio narok channel no poilan simi paithak jora nai man poriyo narok channel no subscribe khai channel no share khai na bagui narok no koyu hingkai baya song tinin hit guti angkate narok bagui 6717 796010 90 hingkai baya song narok no ang oro hingkai baya song narok no ang oro dekha 6 number hit guti hingkai sung hit guti poila ani dino no sung success manai paijak hingkai tabok sung success manai de maya de abo ulni kok si baya song narok sajak hingkai play khai mano sajak narok play ta khai di baya song hit guti no narok kisa narok ni ojonoi to play khlai di narok asuk kabang hit ta thangdi narok kisa kaina thangdi kisa kaina sung success na awano baya song hingkai narok ni chai hamjak matai chubama bai chung success na oi chung tongo hingkai baya song success bo mani tongo narok ni hamjak matai chubama bai hingkai baya song narok video no kaisa share khaina kaisa tapok di please baya song narok ni ano support khlai hingkai changbo narok no support khainani narok no common guti rimanai baya song hingkai baya song narok ni booking guti ni jeng kaisa pana taksik jora success maya ko 01 kaisa success manmani jeng abono 15 tarik jora thangnai hingkai 15 tarik pore jeng change khai booking guti narok no rinai
Hingke bayasang narok booking goti 560025198301. Hingke narok officing narok booking goti chekuno kaisa tangai mano bayasang. Hingke narok sajak ke plek haidi sajak ke plek tak haidi. Je sajak nairok porok no booking goti tangnai rok tangai tongdi. Aro je booking goti tingya rok narok taksu chora tathang kode. Tamoni bagoi hingke jeng o kotal khai taiwaisa no booking goti dinani tangai tongo abagoi narok plek tak haidi hinui no kwsaro. Hingke je ageo plek hai tongnai rok borok plek hai tongoi mano bayasang. Tamoni bai hingke kotal borok ni bagoi si narok plek tak haidi narok only je goti faimani abono no plek hai tongdi. Hingke kwcham rok ni bagoi hingke narok je thwngmani no thwngui tongdi. Tai norong bagoi kotal hinui kwrwi je tongmani abono no norok plek haigari chwng 15 tarik jora chwng booking goti no plek hainai. Hingke 15 tarik ni pore o chwng taiwaisa norok no number rinai afuru norok kotal khe haina hai plek hai mannai bayasang. Hingkhai norok video no share khaina kaisa tapukdi norok no bar bar koiwui mangnago video no share khai ridi norok ni bayasang no hingkhai chini rok success mannai. Hingkhai chwng success mannai aboni bagoi norok no makoiyo bayasang. Hingkhai tini ni bagoi aswk no malai ano next video bayasang bai.